Ол курдук дьэ билиҥҥи сайдыылаах үйэҕэ билигин кредит өҥөтүнэн туһамматах дьон бука ахсааннаах буолуо. Онон дьэ бу билигин Сахабыт сирин олохтоохторугар дьэ бу кредиттээһиҥҥэ Россельхозбанк акцияларын туһунан биһиэхэ бу түһэ сырда кэпсии кэллилэр. Россельхозбанк акциялаах уопсастыба Саха сиринээҕи салаатын директора Василий Тимофеев уонна банк салаатын бирдилээн аты салаатын начальнига Евдокия Мигалкина. Үтүө харсарданна. Үтүө харсарданнан. Үтүө харсарданан. Дьэ, сыл бүтүүтэ буолан эрэр, ону дьон бу кредитка наадыйара үксүүр дииллэр. Бу төһө көтө сөптөөҕө? Оттон обычно хыл бүтүгэр дьоннор ремоннарын бүтэрэллэр, генералас путевкалаллар, элбэх инник проблемаларын баһарааччыктар. Ол иһин холор бонно хебээстээн Россельхозбанк саҥа акция оҥорор, осенний листопад диэн. Онно холор бу обычный кредиттэрдээҕэр примерно 1-2 бырыһыан кыччатыы оҥоһулунна. Основной сүрүн үлэтэ туохтар диэн ставкалара диэн примерно бу бюджетник, зарплатник уонна ити улахан сырье добывающая эбэтэр естественная монополия үлэһиттэрэ буоллахтарына холобур Якутсэнерго, Сахаэнерго эбэтэр Ростелеком сниженная ставка болор. Примерно 10 сыл иһэтте болор. Ол клиеннерге онтон холобур бу уличный клиеннерге 12 сыл иһэтте. Ол иһин целом холобур бу бырыһаннар кыччаатылар. Ото өскөтүн мин холобур ити улахан бір суммаҕа наадыйбат буолуом дии. Холобур бу бу хаҥа дьылбыт чугаһаата, ону онуоха видели чугас дьоммутугар Бэлэх ылар. Бэлэх туһа ылаары, ас ылаары дуу, ону Иһинник клиеннарбытар билин кредитная карта предлагайтыбыт. Кредитная карта удобная диэн үс ыйыгар борвос хотуталар бырыһан төлөөбөттөр. Биһиэхэ бу Россельхозбанк картатынан туттар буоллахтарына, ол иһин холобур биһи билигин кэлэр бу клиеннарбытар кыра суммаҕа доста да үс үскэ иин тыһынчаҕа наадыйар дьоҥҥо обычно не кредитная карта. Дьоннор билин ылааччылар обычно ноябрьга ылан бараннар бу хаҥа дьыллаа премиялартан иин хабан кэбиһэннэр туох да бырыһыана туох да ночоото рискота суох кредит наадыйар хээкилдэрин ыланнар хайаллар. Биһиэхэ манна олус элбэх илдьиттэр кэлэллэр хэп пенсионердарга биэрэллэр дуо диэн манна уонча ыйытыы киирбит. Аты пенсионердарга Россельхозбанк кредит биэрэр. Обязательно биэрэбит. Биһи Хас саастарыгар диэри? Хэтте 15-теригер. 15-теригер кредит бериллер. Онна плюс к этому өссө бу кредитная карта биэтим, бу атын бааннар туратыбыт тем бу кредитная картанан банкоматтан без комиссии стуохха первый У хачыннан де. У хачыннан холор ити хорохторго безналичный эрэ болар де. Бу именно Россельхозбанга картаттан бастакы кейки устуохха хөп. Без комиссии. Ото ти картаға быһын төһө ағыллары опцияны? Бастакы үс иһигэр ааҕыллыбат. Безналично, налично тутталларыгар ааҕыллыбат бырыһыана. Онтон үһүс ыйыттан дебиирдэ ааҕыллан кэлэр. Онно эмиэ араастаах, холобур, безналично туттар была биэһин биэс күн иһигэр ааҕыллыбат. Онтон устууп булаах, соответственно, бырыһыанынан ааҕаллар от категории клиента зависит. Аты пенсионердары кэпсэттибит. Онно кинилэргэ туох чэпчэпитии барый? Пенсионердарга онтон биһээттэн биэстэригэр дылы 500 тыһыынчаҕалыы биэрэбит. Үлэлиир үлэлээбэт пенсионердарга барыларыгар главное пенсиялаах буолуохтарын наада. Пенсия паспордара паспордаах пенсионный справкаларын дьэ биһиэхэ кэлэллэр. Онно чэпчэтиилээх эмиэ бырыһыанан. Бырыһыанан онно кыра эмиэ 11 12 срогуттан тутулуктаах. Бэйэлэрэ талаллар, ыйдааҕы төлөбүрү хайдах төлүүллэрий Баан оттон муҥутуур суумата төһө буолар? Төһө элбэх хаччынан, ону хантан билэбитий, хайдах гынабытый, туохтан тутулуктааҕый? Хамнастартан тутулуктаах уонна сыллартан. Холобур, кыра сылгаллахынан ыйга төлөбүр элбэх буолар, соответственно, элбэх хамнас наада. Онтон биһи хэттэ сылгалла кредит биэрэбит, потребительскай кредиты, ону холобур, уһатаннар кыра соҕус сумманы бэйэлэригэр удобнай гына төлөөннөр хайыыллар. Ото билигин дьэ кистэл буолбатах. Үгүс дьон холор биир эрэ кредитный карталаайын буолбаттар диэн. Хас даҕаны иһиргэ манна кредиттээхтэр. Бу түгэҥҥэ эһиэхэ тугу эмит барда дьиннэ? А то рефинансирование программата бар. Эмиэ ставкалара примерно ити курдуктар. Онно холор ити үс кредиты атын бааннарга хабан баран биир бааҥҥа арыйыахха сөп. Уонна плюс к этому ити бырыһыаны кара булан ити экономия тахсар. Ол рефинансирование программата активно үлэлии турар Россельхозбааҥҥа. Бырааһынньыгы көрсө уонна өссө туох акциялардааххытый, туох онуннааххытый? То оны дополнительно этиэхпин баҕарам, хил бүтүһүгэр обычно дьоннор доллар лаачыктар. Оны Россельхозбааҥҥа холур ити индивидуальный курс оҥорохпутун сөп. Если там биир тыһыынчаттан элбэх буоллаҕына, премиальный клиеннэр долбутун обычно ити холур курстарга лояльный курс оҥорохпутун сөп. Онно манна ыйытыы киирбитэбит дорооболорун Гея Алексей Россельхозбааннартан ыйытыҥ эрэ мин хамнаспын онно түһэриэхпин баҕар буоллахпын онно төһө уустугуй диэн эһигиттэн каарталыахтарын баҕарар буолуохтарына хайдах? Хамнастарын түһэрэллэрэ биһиэхэ икки ньыма бар. Эбэтэр үлэлиир сирэ кэлэн биһигини кытта договор түһэрсэр, онон туох да уустуга суох. Кэлэн карточкатын арыйар, уонна ол туох бары льготнайынан барытынан туттар была дии. Эбэтэр индивидуальный зарплатный проект диэн бар. Бэйэтэ кэлэр, уонна этэр мин хамнаспын эһигиттэн ылыахпын баҕарабын диир. Онон оннук заявление суруйан баран карточка диэбит, биһи реквизиттэрин биэрэбит, онтон дьэ бухгалтерия диэн туттарар, онно биһигиттэн уже хамнаһын ылар буолар. Бу уопсаны кредит биэрэргэ биир табыгастааҕа диэн эһиги филиалгыт элбэхтии улуустарга. Онуоха били бу сүөһү көрөр иитэр дьоҥҥо эмиэ чэпчэтиилэр бааллар дии. Биһи тыһырын олохтоохторугар сүөһүлээх дьоннорго холобур хин бир били эттэ эт туттараллар, үт туттараллар, ол онтуйдарын эмиэ дополнительный доход курдук ааҕабыт, онон таһынан кинилэргэ анаан специальный программалардаахпыт кредитование граждан ведущих ЛПХ диэн сүөһү ылаларыгар, трактор ылаларыгар, итинник льготный, онтуйдара өссө субсидияланар. Дивар. Хачы, ото хака дьонон чахчы даҕаны буора сельхозбааҥҥа сөбүлээн сылдьар, онон дьэ өссө акциялар буола тураллар эбит, онон бара сылдьаарыҥ диэмит биһиги Сахабыт сирин көрөөччүлэрин ыҥырабыт. Хайаан даҕаны туһаныҥ диэн бука барыгытын ыҥырабыт.